Аҟәа ақалақь уахьналало игылоу ари аҩны анкьа иузгәаҭомызт, аха иахьа даҽа аамҭанык еиԥшымкәа ублаҿы иааиуеит. Ешба имҩаду 185 аҭыӡҭыԥала игылоу аҩны ахаҿра аҽаԥсахит. Имҩаԥган адәахьтәи ахаҿрарԥшӡаратә усурақәа. Совместно с сотрудниками Горстройпроекта работали плотно, взаимодействовали. Дворовая часть фасада, отлили новую отмостку и восстановили всю плоскость по переходным балконам. И на сегодняшний день фасад дома соответствует всем нормам и требованиям современных фасадов. Аҩны еиҭашьақәыргылан Урыстәыла Аԥсны иазыҟанаҵо афинанстә цхыраара иабзоураны. Аусурақәа мҩаԥыргон Москвантәи иааԥхьаз аҩнеихагылақәа дуқәа рзы аремонт ззыруа иҷыдоу аспециалистцәа. Аҩны абжа ԥыххааса иқәырҵахьан ҳаӷацәа аибашьра ашықәсқәа рзы. Уи аахижьҭеи уаҿыԥшыртә иҟамызт. Уажәы убла аргәырӷьоит аҩны. Абра агәылацәа рыхьӡала иҭабуп сҳәарц сҭахуп. Еиҿызкааз абри аҩыза аус бзиа, ҳаҩны ицырцыруа, изамананы, иҿырԥшыганы иҳазҭаз, џьабаа адызбалаз аԥхьаӡа инаргыланы, ҳара ҳаиҳабыра, Москва администрациа аиҳабыреи, ҳара ҳадминистрациа аиҳабыреи еиҿыркааз аусоуп абри. Аҟәа ақалақь ахада инапынҵақәа назыгӡо Беслан Ешба аусурақәа рылҵшәақәа дрызхьаԥшны ахәшьара бзиа аиҭеит. Убасгьы иҳәеит, аҭыԥантәи аусзуҩцәа рзы Москвантә ишаашьҭхо иҷыдоу атехника аҩнқәа реиҭашьақәыргыларазы. Уимоу, аҵара иахысуеит атехника рнапахьы аагаразы. Обратились в правительство Москвы с просьбой, значит, как пример восстановить один-два дома. Значит, если есть такая возможность, предоставить технику, обучить местных жителей, чтобы работать с таким видом работ. И, в принципе, что по факту и произошло. Значит, вам огромное спасибо, огромное спасибо руководству правительства Москвы за принятое решение помочь. 185-тәи аҩны ақалақь ахаҿра иақәшәо ишәуп, аҭыӡқәа рҿы архьшәашәагақәа ахьҭадыргыло ҟарҵеит. Аҭыӡқәа шьыхуп иҷыдоу ашьыхга ала, адәахьтәи абыжьқәа унарҳаӡом. Абарҵақәа зегь неибеиԥшны иҟоуп. Убасгьы ихагылацыԥхьаӡа иҟоу аҵәахырҭатә уадақәа еиҭашьақәыргылан. Аҭыԥан ишьҭаҵоуп ахаҳә ҟьаԥс, ҳаамҭа иақәшәо аҩнашәгьы аҿоуп. Алашара ахьаҭаху аҭыԥқәа рҿы шьҭарнахыс илашоуп. Даараӡа ҳгәы иаахәеит. Ҳақәгәыӷӡомызт ас иҟалоит ҳәа иԥшӡаны, цәгьалаҵәҟьа ибзиахеит, ушьҭа пату ақәҵаны ҳахылаԥшуеит ҳәа сгәы иаанагоит. Абри аиҭашьақәыргыларатә усурақәа анымҩаԥыргоз акыр ишәԥырхагахама акырала? Мап, мап, даара цәгьала ибзианы рышьҭра еилыргоит, цқьаны ипашәҵа, ҳаргьы ҳрыцхраауан, дара рус ишақәнаго ибзианы иҟарҵон. Иааизакны Урыстәыла Ахадара ахахьы иагеит Аҟәа аҩныҵҟа аҩнеихагылақәа хԥа рхаҿра реиҭашьақәыргылара. Урҭ зегьы аус рыдуланы ианалгалак аамышьҭахь аҭыӡқәа рҿы аԥсуа сахьаҭыхыҩцәа русумҭақәа анылоит. На сегодняшний день мы провели комиссию по приёмке объекта. Всеми членами комиссии подписан акт приёмки работ. По состоянию на сегодняшний день планируется проведение работ ещё по двум многоквартирным домам. Это Агрба 9, 16-этажный дом, и Когония 62, девятиэтажный четырёхподъездный дом. Там таким же образом мы будем восстанавливать плоскость фасада высокоадгезивными полимер-цементными смесями и проводить весь тот перечень работ, который провели на Эшба 185. Аусуратә мшы хьанҭа аамышьҭахь уҩны уанаадгылалак, уааԥсарақәа зегьы уханаршҭуеит, уи ахаҿра ҿыцзар иаҳагьы уҭыԥ ахь уааиуеит. Москвантәи иааны аҩны еиҭашьақәзыргылаз аспециалистцәа мызкы иалагӡаны анхаҩцәа убриаҟара ирышьцылеит, роушьҭра рҭахымызт. Урҭ рааԥсаразы рџьабаазы аҩны анхаҩцәа рыхьӡала инаскьаргеит, уимоу абригада аиҳабы Сергеи Ушаков аԥсуа ҳәызбеи ахҭырԥеи инапы иадыркит. Предысторию краткую расскажу. Отец Сергея Владимировича воевал в рядах добровольцев во время грузино-абхазской войны, поддерживал нас, силу духа нашу поднимал. Сам Сергей Владимирович участвовал в 2008 году при освобождении Кодора. Так что непосредственно он наш близкий, родной человек. Большое спасибо. Носите с удовольствием. Иаарласны Ешба имҩаду 185 аҭыӡҭыԥала игылоу аҩны аԥшәмацәа реиԥш игәырӷьараны иҟоуп егьырҭ аҩнқәа рыԥшәмацәагьы. Наала Чхьынџьариаԥҳа, Камила Џьапуаԥҳа, Аԥсуа телехәаԥшра.